Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sibengketi ka berngi enda ku perpulungen jabu-jabunta, bagi si semalna silakoken i tengah-tengah runggunta enda perpulungen jabu-jabu i bas malam Kamis enda. Mari ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, ayat si pemena ras si peduaken kari. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas berngi enda pe, enggo ka ipeturahNdu ukur kami i bas tengah-tengah keluarga kami masing-masing, lako ngelakoken perpulungen i tengah-tengah jabu enda ngorati kerna kataNdu. IetehNdu, Tuhan, maka kami enda la ngasup sirang pe ras Tuhan. E maka, i bas ibadah kami enda Kam hadir ku tengah-tengah kami, guna ngelayasi ukur kami, guna mereken pergegeh, kepentaren, kengasupen nandangi kami, seh maka kataNdu e pe kari banci ierti kami, ipakeken kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami, alu bage metunggung kami igelari anakNdu. Ngeranalah Tuhan, kami enggo sikap lako ndengkehken kataNdu, bage pe i bas nehken kataNdu pasu-pasuNdu kami kerinana, gelah banci kataNdu enda ipakeken kami i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami erpemindon man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabunta enda, ibuat i bas kitab 1 Petrus 5 ayat 5 seh kari ku bas ayat si peenemken, nina Kata Dibata bagenda isina. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur, erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi kalak si meteruk ukurna icidahken Dibata lias atena." E maka, peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Enda me Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, i bas kepulungenta. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken i bas kesempaten enda pe aminna gia kita tetap i rumah erkebaktian, banci denga kita ersada arih kerina tengah-tengah runggunta enda ersada ukur lako erbahan pulung jabunta. Si jadi topik i bas berngi enda i bas kepulungenta e me, meteruk ukur biak geluhta. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kata enda e me sada kata si rusur kal sibegi kita. Pedah orang tua man anakna. Rusur kal isehken orang tua man anakna kerna kata enda, meteruk ukur i bas geluhndu. Bage pe adi kita erteman, rusur kal kita siajar-ajaren alu bahasa si enda. Meteruk ukur i bas kita ndalani kegeluhenta. Erkiteken enda sada sura-sura si nterem jelma kerina, e makana para tokoh-tokoh pe melala ia menggambarken uga kin carana ncidahken keteruken ukur enda. Nina sekalak tokoh si tergelar Konfusius dari Tiongkok nari, ngatakenca nina bagenda, "Kalak si pentar e me, kalak si meteruk ukur sanga ia ngerana, tapi perbahanen-perbahanen si lakokenna e me hal si luar biasa." Bagem icidahken kalak si meteruk ukur ndai la pernah lebih i bas pengeranana, tapi dalam praktik pendahinna, dia menjadi orang yang luar biasa. Bage pe rusur ka si dengkeh, Bapak Mario Teguh ngataken maka nina, e me sekalak motivator i bas tengah-tengah bangsanta negara Indonesia enda, nina, "Perhatikanlah, ternyata selalu orang yang rendah hati di antara kitalah yang hidupnya damai, sejahtera, dan terhormat." Bagem genduari luar biasana kal. Sada perayaken geluh kal i tengah-tengah kegeluhenta kerna biak meteruk ukur i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi gua kin realita i tengah-tengah kegeluhenta enda? Enggo nge enda silakoken? Adi siperdiateken i tengah-tengah jamanta si genduari enda, nterem jelma, mungkin i bas kita pe lit biak si bage rupana, erlumba ncidahken kehebaten, ncidahken kebeluhen, kepentaren, bage pe ncidahken maka tuhu-tuhu kita enda orang yang terhormat. Jarang kal kita erlumba peteruk bana, tapi erlumba kita rusur guna peganjangken bana. Uga maka ola aku dikalahkan, mela kalah. Bagem i bas ukurta, em realita tengah-tengah kegeluhenta enda, alu bage siidah makana melala denga siidah kita tengah-tengah kegeluhenta enda erkiteken biak erlumba meganjang. Melala kal jelma erteman pe lanai atena. Melala kal pe jelma maka merkuani sekalak jelma pe lanai atena. Melala kal pe genduari jelma maka la mediate nandangi sekelewetna kerinana. Tapi senina ras turang, biak si bagenda rupa, siapai nge enda si perlu sipelihara? Mari dage i tengah-tengah perpulungen jabu-jabunta ntah pe pulung jabunta wari berngi si sendah enda. Kai dage nina Dibata? Uga dage nina Dibata kerna cara peteruk ukur ndai? Dibata ngerana man banta arah Pustaka Si Badia nina, perlu kita enda i tengah-tengah kegeluhenta enda meteruk ukurta, em jadi biak i bas tengah-tengah kegeluhenta. Uga carana? Adina kita enda ndai enggo siidah erlumba ipeganjangken, nembeh nge ateta nandangi kalak si deban si labo ia pe menghormati kita. Nembeh nge ateta nandangi kalak si deban si rusur kita ikalahkenna. Malah orang yang berseberangan dengan kita pe la siakap pas, la siakap cocok. Uga dage sibahan cara, gelahna banci min biak geluh ndai e me meteruk ukur. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siidah lebe i bas Pustaka Si Badia ngerana, Dibata ngerana man banta nina, cara peteruk ukurta. Si pemena lebe, sadarlah kita. Kita enda manusia yang berasal dari debu, yang tidak berarti debu e. Uga kin debu? Lengket dia di jendela, dielap. Lengket dia di meja, dielap. Lengket dia di piring, dielap. I ja pe ia dielap, ertina dibuang ate. La meherga. La meherga. Jadi bas la si meherga ndai, idah Dibata nge debu ndai la meherga. E maka kai bahanna? Itepana, ipekenana debu ndai, ipersadana, arah em itepana manusia. Ban enggo itepana, jadilah debu ndai menjadi orang yang berharga. Jadi debu ndai jadi kalak si meherga. E maka nina i bas kitab Masmur ikataken, kita tinepa Dibata si berasal dari debu. Debu e enggo itepa Dibata, banci kam jadi raja, banci kam jadi pemimpin, banci kam jadi nabi. Ras si debanna meherga kam enggo i tengah-tengah doni enda, erkiteken kai? Dibata si nepasa. Si peduaken tole maka la lit dalanna ntah pe cara kita peteruk ukur ndai. Si peduaken, kita enda enggo ka nggeluh jadi manusia, nakan panganta pe lo terbuatta. Tapi Dibata erbahan i sekelewetndu e turah kerina nakan panganndu, turah tumbuh-tumbuhan, i je nari kita man. Peturahna mata lau, i je nari kita minum. E maka makan dan minum enggo isediaken Dibata, tinggal kita bekerja untuk mendapatkannya, memenuhi kebutuhenta, bage maka kita nggeluh. E maka kepe arah enda, Dibata nge mereken pangan inemta pe maka sanggup kita hidup bertahan. Si peteluken nina, makana arus kita peteruk ukur. Manusia hanya bisa berencana, tapi Dibata nentuken rencana e. Contoh, ma lit pernah begindu kisah sekalak sada orang tua si atena pejabuna anakna. Anakna dilaki, pejabuna atena ras impalna. Impalna ndai mejile kal rupana, sekalak diberu si mejile kal rupana. Meledang jenari bersih kal kulitna kerinana, kerina jelma rate jadi natapsa ia. Tapi sada kekurangen impalna si diberu ndai, motu, la sekolah. Jenari sekalak anak si dilaki, si anak orang tua ndai, enggo ka mbiring, kelat, kuriting, ras kai je kerinana, sitik pe la merupa. Lewat kin pe ia banci lo idah kalak erkiteken kurang rupana. Tapi sada kelebihen i bas ia, pentar kal. Orang tua ndai ersura-sura gelahna, "Adi kupejabuken anakku enda ras impalna enda, maka keturunenna kari, e me, na dagingna kari bagi nandena, otakna kari bagi bapana, maka hebat kal kari ia atena." Bagem perencanan orang tua kekelengen enda ndai, tapi seh waktuna erjabu anakna ndai, si dilaki anakna si diberu permenna ndai. Kenca enggo erjabu ndai, tubuh kempuna. Kai kapndu si jadi si teridah kita? Maka daging kulana bagi bapana mejin, otakna bagi nandena motu. Alu bage ise kapndu si berencana je? Apakah mertua ntah pe orang tua ndai je si berencana, si menentukenca? Kepeken manusia hanya berencana, Tuhan yang menentukan. Alu bage adi siidah i jenda mari dage sisadari dirinta enda makana kepeken erlajar peteruk bana ndai kita enda labo kai-kai pe. Engkai maka lit denga jelma kalak si sombong? La lit dalanna kita menyombongkan diri. La lit dalanna kita tual. La lit dalanna kita ncidahken kehebatenta. Kita enda kerinana, adi labo ban Dibata, tidak sanggup hidup bertahan nggeluh i tengah-tengah doni enda. E maka senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sada nari ngenca si perlu sibahan kita i bas kesempaten enda, e me rikutken topikta ndai. Adi enggo ipersingeti kita makana la lit ulihna peganjangken ukur, bage pe sombong, bage pe tual ras si debanna kerinana, ia si arus si man dalinen genduari e me meteruk ukur biak geluhta. Sebab engkai maka bage? Dibatanta pe si sembah kita e meganjang di sorga, di tahta kerajaan sorga. Tapi guna menyelamatkan kita, Dia turun ke dunia, iutusna Anakna Yesus Kristus, lahir bukan di hotel bintang lima, tapi lahir di kandang domba si mbetu. Si jelma pe labo sor ku je, tapi justru i je ia lahir. Engkai makana bage? Erkiteken ipeterukna man bana gelah ras rangkulna kerina kalak permakan si pada saat budaya kalak Jahudi, kalak permakan tidak pernah diperhitungkan suaranya, tidak bisa jadi kesaksian di pengadilan, la banci jadi saksi di pengadilan. La beherga ia. Tapi Yesus ntah pe Tuhanta Dibata Bapa mengutus Anakna Yesus Kristus ku doni enda gelah banci merangkul orang yang rendah ndai, kalak si permakan si labo iergaken rananna ndai, gelah kerina banci iselamatken. Jadi alu bage senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita enda pe anak-anakna kerina iajari guna meteruk ukur. Meteruk ukur jadi biak. Uga nina i jenda, biakndu harus meteruk ukur. Yesus pe icidahkenna peterukna dirina rusur ras ajar-ajarna, lang iangkatndu Dibata Bapa berkuasa. Kalak sakit pe ipegeluh, kalak sakit pe iberena kesehatan banci, kalak mate pe ipegeluhna. Engkai maka akapndu di depan ajar-ajarna, Yesus yang sebagai pemimpin di 12 orang itu, Dia datang membasuh kaki murid-muridnya? Kai akapndu e? Peterukna man bana. E maka nina i bas Pustaka Si Badia, kalak si peterukna man bana, Dibata peganjangken ia. Enda me ia. E maka alu bage, ise si peterukna man bana, i lebe-lebe Dibata, ipeganjangken Dibata dirina i adep-adepen Tuhan, bage pe i adep-adepen manusia. Alu bage sidah pe tole bas Pustaka Si Badia, adi atendu kalak si meganjang, adi atendu jadi kalak terhormat, jangan paksakan orang menghormati kita. Jangan paksakan. Hormati aku, kelengi aku. Aku enggo mbelin kekelengenku, ninta man kalak si deban, hal yang memalukan e. Tapi uga dage caranta? Biarkanlah orang lain mengerti tentang kasih kekelengenta. Alu bage ialah nuri-nuri man temanna kerinana, dia perlu dihormati. Temanta enda perlu dihormati, ihagaken ras si debanna kerinana. Eng si perlu. E maka sada budaya memaluken kal, adina situriken man temanta, sipaksaken temanta, "Hormatilah aku." Hal yang memalukan, hal si bage rupa. E maka nai sidah kita pe tole, Tuhanndu Yesus Kristus, peterukna dirina. Asum ia lawes ku Jerusalem, menuju ku kota Jerusalem, Yesus naikina kelede, bukan menaiki kuda. Yang pada saat bagi bangsa Israel ikataken makana adi naik kuda berarti merawa kuda, meringkih perang, ibaba ia usur erperang. Jadi simbol kesombongan. Yesusndu la e inaikina, tapi kelede si tungkuk erdalan ngatakenca maka ia meteruk ukurna. Bage me inaiki Yesus pe kelede ndai, petanda maka simbol-simbol si icidahken Yesus sebagai Tuhanta, ipeterukna rusur man bana. Gelah kai tujunna, maka kita pe kerinana meteruklah ukurta. Sada ras si debanna, la banci sipeganjangken dirita sada ras si debanna, tapi peteruklah dirindu sada ras si debanna. Em sura-sura Dibata nandangi kita. Tole pe sicidahken biak meteruk ukur ndai. Adi rikutken i bas kitab 1 Petrus 5, perikopta enda nandai, i jenda ikataken bas ayat 5, O kam anak si nguda, mehamatlah kam nandangi kalak si metua. Ertina, orang muda harus menghormati orang yang lebih tua. Janah pe adina Yesus ngatakenca, ikataken makana adi lawes kam ku sada pesta, adina mbelang je ingan kundul, ola kam lebe kundul arah kalangulu, tapi kundullah kam lebe arah tadahen, tapi adi biakna kin kari kam kundul arah kangulu, idilo kam kari ku je, ku arah kangulu e. Ertina makana i jenda ikataken, makana kalak si erkiniteken ia man Tuhan bali ras Yesus, la ia peganjang-ganjangken bana, tapi peterukna lebe man bana, seh maka kalak si deban kari si erbahanca ia ipeganjang, ihormati. E maka ikataken i jenda, uga kin sistem adina i bas kita nai-nai nari i bas kita kalak Karo pe, i bas kalak Kristen, i bas i ja pe ia, hai orang muda, hormatilah orang tuamu. Harus, ma bage. Hai orang muda, hormati yang lebih senior daripada kamu. Adina si idah maka kita si ngudana sangken kalak si deban, kitalah erbin tuas. Alu bage ise si leben jadi suruh-suruhen, ia me ngasup jadi pemimpin, ia me ngasup jadi raja, ia me ngasup jadi engkuasai. Alu bage, senina ras turang, i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kesempaten pulung jabunta enda, ibabai kita uga makana banci min biak meteruk ukur e jadi biak i bas kegeluhenta. Jadi biak i bas kegeluhenta. Gelah banci arah biak bas kegeluhenta ndai mencerminkan, kita enda mencerminkan pribadi si isembah kita, e me Tuhanta Yesus Kristus. Tandai kalaklah kita arah perbahanenta, perukurenta, keputusenta kerinana bahwa kita menyembah Tuhan Yesus. Alu bage senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kesempaten enda, ibabai kita gelah alu bage i tengah-tengah kegeluhenta, siapa yang muda, dialah yang memulai segala sesuatunya yang berbau kebaikan-kebaikan. Sebab nina ikataken nai jenda, kalak si meteruk ukur ngena ate Dibata. Kalak si meganjang rukur nembeh ate Dibata. Mari silakoken, mari silakoken perbahanen kelakuan si ngena ate Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pasu-pasuNdu kataNdu enda jadi pergegeh pengelayasi, pasu-pasuNdu pe arah kataNdu enda idat kami tuhu sura-suraNdu, seh arah sura-suraNdu e pe, o Tuhan, igejapken kami, janah ngasup kami makekenca, metunggung pe kami igelari anak-anakNdu. Enda me toto kami, Bapa, aloken toto kami enda, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami erpemindon man baNdu. Amin. E maka seh kita genduari nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 108, ayat si pemena ras seperluna kari. Kenca enggo sipepulung persembahenta, radu ras kita ertoto i bas doa syafaat. Ras persembahen, ertoto kita. Bapa si ni Surga, enda me persembahen pengataken bujur kami aloken Kam, bagi bau si merim si mehuli iakap Kam, jenari banci pe arah persembahen enda ipakeken guna nehken pelayanen, guna nehken keleng ate, bage pe arah persembahen enda, o Tuhan, reh teremna kalak si iselamatken arah kataNdu. Endam pengarapen kami, Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi si tading i bas kami pe. Tuhan, masu-masusa si tading i bas kami, pemere-pemereNdu, Bapa, gelah ngasup ka pe kami rusur memenuhi kebutuhen kegeluhen kami, seh maka arah kebutuhen kegeluhen kami enda pe tetap kami ermeriah ukur, damai sejahtera, jenari terdalinken kami pe sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen kami enda, malem ate kami. Bage pe, o Bapa, persembahen si isehken kami enda tek kami, belinen kap kerina enda si iarapken kami bas kami nari, e me persembahen i bas daging kula kami. Tek kami, Tuhan, tetap kami nginget nehken persembahen diri kami si mbelinna enda pe, gelah tetap ipasu-pasuNdu, ibereNdu tetap kengasupen, kepentaren, kesehaten, jenari arah pemereNdu e, o Bapa, ngasup pe kami rusur siajar-ajaren, ngasup pe kami rusur nehken keleng ateNdu, jenari ngasup ka pe kami rusur, o Tuhan, ncidahken makana biak si lit i bas kami enda pe, o Tuhan, biak si litna, si rehna i bas Dibata nari, e maka ngasup pe kami rusur, o Tuhan, makeken kegeluhen kami enda alu keteruken ukur kami, arah pemere-pemereNdu, o Bapa, ngasup kami pakeken Kam hidup berbagi, arah pemereNdu pe, o Tuhan, meriah ukur kami, maka banci ka pe arah si lit i bas kami enda pe teridah kami enda jadi pasu-pasu, jadi terang nandangi sekelewet kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi perpulungenNdu. Si kurang kesehatenna pe, i japa pe ia tading, pasu-pasu Kam, bereNdu gegeh, kengasupen, kesehaten. Tambar si nipakekenna pe, Tuhan, pasu-pasu Kam gelah jadi tanNdu si erkuasa i je, jenari teridah pe arah kuasaNdu ngasup pepalem kerina si kurang kesehatenna, seh maka sembuh sempurna anak-anakNdu kerina, o Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi dahin-dahin si nidahiken kami, ipasu-pasu Kam, Tuhan, gelah arah ulih dahin si nidahiken kami enda pe, e pe kari maba keriahen, maba pasu-pasu, alu bage malem ate kami bas gedang-gedang kegeluhen kami. Endam Bapa, toto ras pengarapen kami sehken kami man baNdu, rikut ras persembahen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami erpemindon man baNdu. Mari dage situtup pertotonta enda, alu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.